sinabanga utuma winira ezi ntiyabura kuvugisha ariko umuhungu nanjye murasarisha iyo akubonye induru arakoma akagusimbira ku munwa akagusoma hari n'ibyakuba mama atawubona urambara kapoti ingwara ni nyinshi uzaba wabigenda yarabirabura abangarabizi n'abasigaye kudipahana abamuto banuka bagufi barebare ubu n'abatama baheze imigongo ariko bakubesha ngo ni inshuti n'abagenzi abamuteye isoni avuga ko atabazi n'abintara ntagirane amadolari uyu mukobwa si ni ibihere ngende akora iki aratabura aramumura arasikura aradesira arahinya uhanjaha ayahaho nigishirwa rero ubanza reka ndabashimire kuvuye ku mutima kubona mwatwizeye ifu kumwishimira Peniel aturuka hano uyu ari mu bantu batuma Bounty Boy iterambere ari mu bantu batuma umuziki wa Bounty Boy uryohera mu gutwi ari mu bantu batuma indirimbo za Bounty Boy zishika hanze behajya uko ngaho cyangwa uvuga kuri sante nyine kubona manda n'umva ndatinya umbwiye umuhanda njyanye n'inzira zibiri byasha mu nyine uvuga uyu ni uwiwanyu n'uwiwacu ni umurundi nkatwe ni umuntu afise intererano nyinshi cyane kugira umuziki ndundi gutera imbere nashaka mpamagare wundi yitwa Endo Mike Dimashi amashi kuri Endo Mike akakagabo karusha umubosi w'ubwegure n'ubugizi Endo Mike avuka Ingozi umva twe muri Bounty Boy ntiducagura intara cyane turaba abantu bafise amataba kuko iyo nanjye nk'umusigiho nari kuraba ngo iby'intara hari kuba huzuye abanyamakamba gusa yumvire muri Bounty Boy nta munyamakamba n'umwe akorera sendaba amataba uyu ngira muramwumva nawe nyene afite uruhara runini cyane kugira umuziki ndundi utera imbere baracyari abajene bose jende umutama nashaje nubwo atangiye ufise nyene mugabo ariko aba mubashigikire nk'abarundi mubashigikire kubera ngo ari Bounty Boy no mubashigikire nk'abarundi bakora ibikorwa barepresenta uburundi babicishije mu mwuga wabo buri segonde reka ntavuze izina ryawe hari naho bishika mw'ijoro ngo ndabe yuko mu nzozi kuko iminsi yabaye myinshi kandi nawe urabizi ibifuku n'ibiri mu konti twagiye
ilikuwa ni odelis. Keep us post na text paka saga bitches. Kila weekend tupa tukisaga pochi. Siku na mchana tunafanya kama party. Yote sababu ilikuwa nikuridhishe, nikufurahishe, nikufurahishe. Kwa pombe nuksi wenzako wapirikishe. Lakini haya yote yona pamba yana mara. Nilishangaa sana niliyosema hapo jana. Basi nilipoishi nilianza kuzua noma. Mbele ya wenzio jina langu kalichoma. Harikera mina mahoi boy boy mina boy kitu mbaya nilikaa chini sikujua nifanye nini machungu na majonzi tu moyoni kuna siku tamani kuona siku tamani kama mbona nifanye siyo kuwa na isani inga nilikupenda sasa nasema basi na surrender chabe yako si wesi just leave me okay I had enough here don't even touch you tukore muziki na muhambi hapo muzoko sasa wengine kumwakomera mashi abandi ni timu mwakomera mashi cyane en tout cas je suis reconnaissant merci beaucoup amashi bravo hayona jewe ni hayona jewe haywa ishi haywa sadiki haywa madame hariyo